Kardom non hejong kilun pon Rong Aje Along u alunjil kewangji chiti ni phaithong kep sruhni rangkara phorni nanglitum aju iglong po kilun abang Mongve Tisso lapen Urmila Engtipi ketok lapen ateot kipi abang Mongve Tisso lapen monsing lekthe labang so alunjil kengkam kimi film production wa YouTube channel along si longpon ikji lasi nanglitum masapso apor chonghong ikchatha ajig long dapo Kardom Rong Aje Along charnam chi julong